Un mi ke trata ku bo ta un ku sigur a hala atenshon di prensa tambe ku tabata presente. Dus djaweps sigur korantnan lo ta yen ku e kaso aki. Ta trata di sinku hòmber relativamente hóben, entre 18 ku 25 aña di edat. Tur sinku tabata envolví den un atrako armá ku a tuma lugá riba Freeport Jewelers den Renaissance Mall. Ta un atrako ku a tuma lugá dia 25 di mei. Kuater yu di Kòrsou, un kolombiano. Y tur cinco tabata presente, pero un di nan su caso no a wordo trata paso fiscal, no, abogado a pidi pa laga traha un rapport psikiatrico y un rapport psicologico ainda di dje, hues a bay di acuerdo, dus su caso ta bay wordo trata despues na november. Cuater si a keda trata djarason y fiscal a pidi pa e intento di Atraco aki paso e atraco esei ta cos mas pret no a ni logra. Un di e hombernan nan ta yama den prensa Spiderman paso for di e garashi ariba na Renaissance Mall el a baha na un cabuya bien abou anto cu un mukel el a purba kibra e glas di Freeport Jewelers pa e comete un atraco. Nan kier a horta holoshinan, prendanan, renchinan etc. Pa bay haci gananshi cune. E no a logra paso ta tin un bewaker parti paden. Ku un arma i kandela, ora e hòmber a kuminsá ku bati ku mukel riba e bentana, riba e porta pa kibra e porta pa drenta, e bowaker a ripará, bowaker a lòs tiru riba dje, dirigí, e no a wòrdu alkansá, i Spiderman, e yama, su nòmber di kariño ta Rick, a hui bai den outonan ku ya kaba ta pará kla pa huida. Manera nan a hui fe dje nan, rápidamente un di nan outo a wòrdu pará dor di polis na Saliña. El a wòrdu detené i rápidamente despues tur e otro kuaternan tambe a wòrdu detené. Pa e kaso aki, kontra e kuaternan, pasobra kòrda bon ta sinku nan ta, pero un ta wòrdu tratá despues, kontra e kuaternan aki fiskal a pidi pa e intento di atrako aki, ku uso di violensia, ku a kousa hopi spanto si ku e trahadornan, ku a kousa daño na nos turismo aki na Kòrsou. Úniko ku nan a wak, nan no a wak niun di e kosnan ei. Nan interes tabata nan saku, nan kier a gana plaka ku bendementu di holoshi ku renchi ku prenda. Pa e kaso aki, kaso serio aki, fiskal a pidi kuater aña di prizon pa tur kuater i den e kaso aki hues ta bai duna su veredikto 30 di sèptèmber.